中列，下一站，中辣。敬请将电子用品转成静音模式，使用手机请轻声通话。Please switch any non-electronic device to silent mode and keep your voice low during the phone calls. 敬请将电子用品转做静音的模式，使用手机请轻声讲话。各位旅客，大家好，请将电子产品